mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Maybe TV wiraga haha niho mucii wiigwe wi mucii thutha wa ndeto gututhuka nenda-ini ati Karen Nyamu na Samidoh ni matuikite agutigana o ni thutha wao kwanfollow uria ungi mwena-ini wa Instagram na gututhuka gicajama muno ati ni matigana na inde ni agituika wa gucokereria mwena wa Kenya niguo magicokanwo undu ndeto tigitari uguo ka inde nderitu thutha wake kuona tuki akiheimba ndege aonekanire o mwena wa America niturona gikeno kinene enakio thutha wa gututhura ndeto njeru kidansi rwimbo rwiho ruretwo njeri gaitu rwimbo rwinetwo ni kigia wa Esther o njeri gaitu wako gakihenio nikonirio ikeno gitiganiria maundu mako mothe rwimbo rugatangitio wi mundu mugi ni ukwihuriria no nguthomere baadhi ya comment niguo maundu matigakiume kanua-ini gako niguo ngwiraga turona mso wa comment ite akauga atiriri Samidoh hope unaona hivi single life it's full of joy maoni make mso heno gi aretwo pure arauga atiriri only legend wanaweza elewa the meaning of the song strong message indeed atonda ndagituika wa kumwira rwimbo ruru he uria rutagetete amu ni gutemana ori ngucanure Karen Nyamu nake nionekanire mwena wa njororoko imena mwenda wake Samidoh gutwehereria mbica ati ni matiganite magituika akuonwo hamwe heno ngeretwo nimo arauga atiri sisi tuko all Jororok enjoying your Christmas na wakigwa ni gwira maundu matirau makano-ini gaitu amu ni ndereti iria njarie heto orekana arauga atiriri good morning Samidoh kama uhigira karitho haria ahopu niona hakuna bera arauga atiriri akina smile kama mjinga I feel good when I see her happy agwira ko timu igiri ni Karen team Karen na team nothing but prayer makao makibishana muno hena yusa arauga atiriri that song has a deep message asante Mungu alikumbuka idi maisha no magagare fio kwena oge arauga atiriri hello neighbor uko wapi can you see our first lady we got to move kiuno nayo shape nayo we are happy ni nderitu kamweri na hairo no kwihiuria ni angidona makimwira ati abatie guthie therapy gathie zoezi mundu ucio wake wi sawa fio mundu na ciana ithatu na mundu tocio itikurathimwo heno ngeretwo Irene wa muicoro gatiri she don't know me have never met her but when I saw her happy I feel so good keep growing and growing our superwoman kama kiatu emoji haria twa wendo akenete muno gwire ati ithuĩ tukenaga riria maundu maragithi wega no wagituika turi na undu ungi wa kuga ihinda ringi ithuĩ ni twaumagara